Ti Masakbayan. Awan makalapad. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nakita akasarsarita na ka ni Carlo nga anak ti Balo. Wen, tatang. Oy, alis Itapay laeng. Ibagak, ajak kayat nga agdaton ken kaday di Carlo. Ni tatang mad. Anya ka diti saan nyo apangayatan ka ni Carlo. Nataar, ka nasingpat jay tao. Mabsog na ka nga ro, ti kinataer na, kan kinasingpet na. Saan mat asadot ni Carlo, tatang? Basta, tungpalam ti kayat ko. Awan maganap mo iti day a klase ti tao. Awan tinasayat a masakbayam kunak manay. Saan ko atari gagayan ti bumakngang, tatang? Ti kayat ko, naragsakak to iti sidong ti mapilik akatakunay nahi iti biyag. Ulitak alis, di naksukiran. Ti pagsayaatam tikit kitaek. Jak kayat nga agrigat kanto iti biyag. Pudno ka di tinasaon ni tatang mo, nga agar-aram kan ka da dya, Carlo. Kagurayo ka din ni Carlo, nanang. Agpada kayo ka di ka ni tatang. Ni, awan basol na tapno guraag. Adamot karbangan na nga agayat, anak ko. Kasta kumati kapanunutan ni tatang. Apay nga iso ti agpili iti para kanyak. Napintas ka ngamin. Ti kayat na ket makiasawa ka iti baknang. Nga uray saan ko nga ay ayatan? Saan anaragsak ti agasawa? No awan ayat iti nagbaetanda. Saan ka di, nanang? Dayta ti saan makita ni tatang mo. Di na ngamin kayat amarigrigat ti agbalin nga asawang. Jakmat kayat ti makiasawa. No saan ko nga ay ayatan ti lalaki, nanang? No kasta, ay ayatom ni Carlo. Nabiit na pa'y dito lugar tayo. Nagsublilaan ti inana dito'y, idinatay ti asawa na, nga ama ni Carlo. Agpayso ti kunada, abulag ka nun ni ayat, nanang. Bro, damang kong adda ka no sabsabungam dito'y. Pudno ka di? Wen bro, nagpintas abalasang. Ngam dandani tayon umintra iti barko, bro. Mapantayo iti sabali a pagilian. Daytang rod ket. Sapay masapul a single pa iti agdadamo ka nung agtrabaho iti barko. Kat dayta ti paglintagan ijayan ko. Isu masapul a single ka, saka tumapog iti barko. Masapul ang mapasungbat ko ni Alice. Sakbay nga umintraak iti barko. Amangan no da makauna amang pasungbat kan ko ana. Numapasungbat mo, masapul a kasaritam nga orayin na nga agawid ka. Manipod sa bali a pagilian. Kapilitan na kasta, bro. Amo na ka di, kan tidadakkel na, adandanikan sumakay ti barko. Jack imbagbaga. No umay manenday nga anak ni Norma, ibaga masaanin nga umay dito'y balay Narigat mat no bastusek ti umay sumarungkar kanyak, tatang. Paayam nga minin tapno saanin nga umay. Jak kayat day tao. Anya ka diti saan nyo akayat kan kuana? Awan na pulos sa nikwada. Anya nga iti pangalaan na iti pangpakan na ken ka. Awan pa'y ure, basit la bangkag amulaan da kuma iti kamuti laeng. At damat dagiti umasenso, nga uray awan ti dagada, tatang. Oy, alis di naksukiren. Awan ti pakan na ken kanay jay. Ulitak manan, paayamon intun umay manan. Maya, baga mamit di anak mo. Tapaayan nanday di Carlo nga anak ti Balo. Apay ay adiktaram di anak mo. No anya ti kayat na, di may amlaeng. Anya ko mati maghanap na iti day di tao. Ket no awan pa'y trabaho na. Dinamag mo ka ding awan trabaho na. Kanayon mo ta makita karumrumwar. Mga no agbalbalug laeng. Anya nga iti amok. Ay, agatap ka manan ako nak. Anya nga iti pagbiag da, no awan trabaho na. Amu pa'y ngay. Ang mga no lumanglangan da pa'y amangan. Ay nakanor, madi timang tagibasit iti pada a tao. Di nakontraen si Kamaya.
Bagbagam kid ti anak mo. Tamadlaw ko ket kayat na dayjay nga awan ng trabaho a tao. Agdagdaton ka di day a Carlo Ken. Ha? Siguro. Kanayon mo't ngamin ijabalay. Oray siya kat nagdaton mat kanya. Anya? Ne, jak mo't nakita adim magas dito balayo. Banbantayam ka di akanayon. Di mo siguro nakita ngam namin adong nga imay dito'y balay. Kasta ka di. Kayat mo asawan. Nagdaton mo't kan ka. Kasta nga rod. Kayat ko asong batan tapno dua kamin. Kursonadak si ka. Saan ka di ang nagtaal? Inton umay alawas ka dito ipapaniyoy jay Pierre. Lumugan ka ka din iti barko akasiman. Wala nang. Mapan kami iti sa bali a pagilyan. Sapay mabayak sa kan tumakaawid. Aganos tapay lang nanang. Sana bali. Dakkel ti sweldo iti kumpanya pagtrabahuan mi. Kanayon kanto apawitan iti kwartan. Ay, saan amaagasan ti kwarta ti ilew, anak ko? Aganos ta nanang. Ang kanayon nakto nga umawag. Ag-video call ta kanayon. Ang kunadam at ano kano adda ti barko iti katengaan ti taaw, narigat kano ti signal. Apama na makasanglad kami. Awagan kayo adagos. Masapol ngamin nga agurno nga para iti masakbayan tayo, nanang. Sa bagay, isaganaam ti masakbayam anak ko. Sana balikan niyang tabakita kaon. Ure adan edad yo. Ubing kayo pa lang nanang. Ada ka maggaan dito tsindahan, ading Alice. Siyak timbaw ni nanang ang makitsenda. Manong Carlo. Mabali na mapantay ti restaurant. Pangasim. Ada ko man napatag may paghak. Ha? Saan ka di arumbang ani Ellen ti awisam amapan iti restaurant? Sino nga Ellen? Si katikat mo nga wisan. Ada nga min napatag may paghak. Pangasim. Napatag unay ti ibagak. Anya kumangay dayta nga ibagam. Kasla napatigla unay Wen, ngamin mga numabayag aditag kita. Ha? Apay adita agkita ako nam. Isungarod ang mapanta iti restaurant. Ibagak kan ka ti amin, no apay. At papakasa kan ka. Tati nasamit awan mo ti balon ko amapan iti sabali a pagilyan. Mapan ka iti sabali a pagilyan? Sumakayak ngaminan iti barko. May saak ngamin asiman. Siman? Saan nga ta siman luloko? Apay anak ko nam asiman luloko. Nasa ungaming kanyak ni Ellen, nga ar-armam ka no. Kayat na kan asong batan. Kasano asong batan na, kat jak mat inararan. Adda babaya nakitak akaaro bayo. No lumabasak, umanisan, ngam jak pa'y kinasasao. Diyay ka di blandi ti buok nang adda tatu iti takyag na. Wen, ngam jak kaya't tikas jak klase ti babae nga adda tatu na. Awan to pa'y tatok, isukit din. Kasta ka di. Ang saanan nga iso ti pagsaritaan ta. Ti idardarirag ko kun ka ti pagsaritaan ta. Limabas itay ni Alice. Ngam kaslaman na isang sangayan ti ragsak na. Apay an na isang sangayan ako nam. Day tangaro ti kayat ko amaamuan. Nakaisam, akaslada pakaragsakan na launay. Di mo ka di dinamag no apay. Damagag kumaangam akan kantangamin. Ngam, naparata ka magna. Diyay ngay kaslawan bibiyang na, no ada makakita kan kwa na anakaragragsa. Padasak man adamagan no agkita kami. Kaslaman di kunada ana inlaw. Asino nga ta tinakainlawan na? Diyay siguro kanayon ang mapan iji balayda Anya? Ay, sige, panawan kan. Ningata, Carlo. Saan ang mabalinday to'y?
Angara kanyak laong ni Carlo. Sa bali man tiragsak mo ita. Ada ka di rumbang amaamuan, Alice? Ni Manang Rona mat. Dakas ka din o naragsak ka? In love ka di? Sikretok mata, Manang. Ang mayap tinaragsak. Tapno maliklikan ti stress. Interesado ni Ellen ang mga mo, no apay ang nakaragragsak ka. Tapay ka no? Idi na ibaga ka na isang sangayan tiragsak mo. Kaya't nakano amamuan no apay. Adda siguro matkarbangak amang limad iti makagapo. No apay ang naragsaka. Imbag, tanagranata dito'y dalan si ka Norma. Adda ka di masapul mo kanya, kakakanor. Awan ka sa pulakin ka. Kaya't ko lang nga ibilin kin ka, abagbagam di anak mo, asardengan nan ti anak ko. Sardengan? Diya maawatan ti bagbagam. Ay, nagkaapoy kalakit dinaya. Sika ti malaan ti anak mo, sana makawawat. Anya ka di ti parikot mo iti anak kaw. Nagturaid nga agarem iti anak ko, ti anak mo. No kasta, anak mo, ti imbaga ti anak ko nga... Wen, ngamjak kayat di anak mo apara iti anak ko. Naibagam kanyak akaayan-ayat mong ti sabsabungam. Ti kadi anak ni kakakanor ti ibagbagam. Wan nanang. Ang nagtulagan mi a sekreto pa iti amin. Tadi nakayat ni tatang na. Ti tatang na ka di ti ikabalay mo tayo so ti agbilay. Di na kanungarot kayat nga agregat ti anak na iti sidong ko. Awan kanung amin dagak. Matapobre kat saan met unay abak nang. Di na ka di amaw adandanikan sumakay iti barkaw. Imbaga ka ni Alice. Adi na pa ibagbaga iti ama na dahi tabanag. Saan na balay? Makagatang kan tumot iti daga. Nulakit di taagimpen ka anak kaw. Dahi ta talaga ti aramidag nanang. Agurno nga. Tapno makalungaw tayo. Lumabasak pa eh. Imay ka di balay yun ni Carlo? Imay nga min dito'y balay idi kalman. Anya? Anya nga oras? Idi sardam. Ibagak amaturog dito'y balay. Nga maada ka nung amin papanan na. Iso asaanan anaturog. Pudno nga tatibag bagada ito'y nga Ellen. Anya ti kunam? Diyak maawatan. Imposible nga min nga imay di tabalayo. Ada na panan na itay bigat. Kasano nga amo nga danapanan na itay bigat? Nagkita kayo kadi. Ha? Kwa. Basta amok nga ada na panan na. Hello? Sika ka di dahito Carlo? Hello, sweetheart. Imunag kami ni ti barko. No nakadayo kami. Ang mga no jakon makaawag. Awan ka nung amin signal iti pagnaan ti barko. Kasta ka di, sweetheart. Agan-anad kayo akanayon, ha? Uy, da kayo mat dita, sweetheart. Kanayon kayo nga aganad. Imbag kada kami, Tada kami iti takdang. Angam si kangay. Uray sa di no tayan ti may sa tao. No talaga mayra na ti aksidente ako nada. Basta, agan-anad ka dita. Uwin gayam, adaman damagak. Napan ka ka di ija balay da Ellen, idi kalman? Kunana anapan ka kano idi sardam. Anya? Kasano ko maamapanak? Saan ka di nagpakadakan ka, amapan kamin iti pier? Adda kamin dito'y kanigayem ko ani Alvino. No kasta, nagulbod ni Ellen. Adaman gayam damagak. Napan ka di ija balay da Ellen, idi kalman? Kunana ngamin anapan ka kano iti sardam. Anya? Kasano ko maamapanak? Saan ka di nagpakadakan ka, amapan kamin iti pier? Adda kamin dito'y kanigayem kong Alvino. No kasta, nagulbod ni Ellen. Iso amas daawak itimbaga na anapan ka kano ija balay da. Liklikam da dya klase ti tao. Masiguradok ang makaaramid da iti kalukwan.
Pag ko na makaaramid iti kalukuhan. Kita ma, idida mo. Imbaga na nga inaram ko. Ita, imbaga naman na napanak iji balay da. Ay, wanan niya. Adda ngamin panagayat na kan ka. Diyan mo. Basta timawata kat pulbot da ita babae. Sige nga rod, sweetheart. Agan-anad ka akanayon dita. Anak, asino di kasasaom iti cellphone nga inawagam iti sweetheart? Ada ka di kaayan-ayat mo? Adda kayo matgayam dita, nanang. Kunak man no napan kayo iti balay ti karo ba? Ti saludsod ko ti sungbatam. Ada ka di kaayan-ayat mo? Kuananang, ladingitek no saan ko ana ibaga kada kayo. Asino ti kaayan-ayat mo? Ni Carlo. Amom ka di ti bunga day nga inaramid mo, Alice. Nanang, pang-asiyo. Saan nyo kumapay nga ibagbaga ka ni tatang? Anyan tinaknakan mo ta sinungbatam adagos. Kaya't ko ang makasarita day di Carlo. No napudno mutlaan kan ka. Addan iti barko, nanang. Iso ti kinasaritak itay. Nagpakadata agrubwatan ti barko ang nagluganan na. May sa ngamin asiman. Anya? May sa asiman ni Carlo? Hello, anak. Nagrubwat ka din ti barko ang nagluganam. Wananan. Cargo ship da ito'y barko ngayon, meta. Para transport iti gasolina iti agduduma apagilyan. Amangan mat numapan kayo kadagiti pagilian nga da mapaspasamak agubat. Saan kami mat siguro ama iraman? Ta saan kami asoldado? Uray saan kayo asoldado? No pagdiskitaranda kayo dagiti managdakdakas. Di kay kadiagdanag. Ijay kanugayam Saudi ti umuna apapanan mi, nanang. Papanan yung nga ijay. Ingkam agkarga iti gasolina, ah. Kalpasan na, ingkam kadagiti agkasapulan. Mga no, ijay kano Amerika. Nagadukit di apagilian ti papanamon, anak ko. Agan-anad kayo nga rod, Kanayon ka dumawat iti kaasi ti apaw. Uy, nanang. Bayam, taday tatiramidan mi, kadagiti kakadwak. Malangan mo din. Babayan, nanang. Bye, anak ko. Itaon dagiti nagdadakkel apati. Makilumlumbada iti sikaganti bapor. Una yung ganyan. Nagdadakkel apating dagita. Masida nga ta. Kasano nga'y amasida, kat awan sa ti makadanon dito ang mangalap. Sabagay, adalam una yun tayo. Tilang nagdadakkel abapor ti makadandanon dito eh. Adayon ti ayan tayo. Awan pa'y matanawan abantay, wano isla. Manungay nga oras akastoy nga awan makita adaga. Ha? Anya nga oras. Bulan ko nama. Aya? Kasano may nagbagyo? Gasang-gasat lang bro. Ngam, awan pa'y matiimbagada, sumungad abagyo. Nungay ada tayo ti katangan ti baybay, kat ada sumungad abagyo. Ay na, di ka madanagan bro. Amo ti kapitan, ti araramidan na. Imbag, tanabayagan na saan nga imay ti anak ti balo dito'y balay. Kasano ang makaumay kat nakadano nun iti pagilian a destinasyon da. Anya pagilyan na sasawamit. Kasano ang makapan iti sabali a pagilyan dayjay. Awan sapay paggatang na iti baro akawas na. Saan ka manan amang tagibasit iti tao ako nak? Sana pa nang tagibasit dayjay. Ibagbagak lang ti pudno. Tapno ammom kanor. Si Mangayam dayjay a Carlo. Nagluganan iti barko. Di ka man maya. Nakamamuamot iti dayta. Nangagkungarod ti saritaan da ka ni Alice iti cellphone. Anya tinagsaritaan da. Si Manglad da kanon ijay Saudi Arabia. Agkarga kano iti gasolina ti barko da atangker. Agsarita taman iti nalapat si ka Alice. Anya ka diti pagsaritaan ta, tatang. Naibaga kanyak ni nanang mo, ngagsarsarita kayo pa'y lang iti cellphone iti dayjay Carlo. Awan mater aramidan mi adakas. Saan ati dakas ti damdamagak?
Wen usahan laeng ti sungbat na. Tatang, Agsarsarita kayo kadipay. wen tatang. Anya ti imbilin ko ken ka. Saan ka di nga imbagak abaste demon dayjay tawan maganap mo ken kwa na. Ladingitak tatang. Ngam sakbay anapan ijay Pierre nga agturong iti sabali a pagilyan. Sinong bata kon? Anya? Pudno nga ro ti imbaga ni nanang mo? Asiman dayjay Carlo? Ha, ang mga no kinabawan lang ni nanang mo. Pudno, tatang. Siman ni Carlo. Naimbag ta na sabat ka, Norma. Ada ka di ibagam kaka. Ayan ka di ti anak mo. Ide imawag. Ijay kanumat. Saudi ti ayan na. Ngam ijay sa kanumat Amerika ti sumaruno a destino da. Apay kaday. Ay kwa. Nadamag ko lang, mate. Kunak no kung kunadala nga may sasiman ti anak mo. Ingka gumaak a pinagturpaos. Agyamanak iti apaw. Tauray marigrigat ak nga inana. Nakalugan iti barkaw. Day tangaming ti arapaap na. Kasta ka de. Sige, panawan ka pa'y. Tanda pa'y papanak. Bro, sumardan pa lang ti barko dito yung isla. Mabalin ka dito, Romar? Mabalin, nga iti aglaw-law laeng. Saan mabalin nga umadayo? Intaman nga basit dito asidag. Diyak pa'y nakit-kita dito kahit. Ang agalwat ka, bro. Ado di ti babae, ababayadan. Aya? Apay, marigrigat dagiti tattao dito yung isla? Kaslakastan sa, bro. Isumot ti kunatay may sa kadwata, anabayagan asiman. At dapat ka nung nakaala iti sakit na. Gapo ka dagita babae. Jesus, delikado nga roda. Ay, sana ka mapanagsorsor. Ha? Agbuyak langan dito ayan tayo. Sikamat. Nagtakrot ka matan. Apay, nalakamot ay ati maisagmak, bro. Da kayo ti masabat ko, Nana Norma. Apay adya kon makitkita ni Carlo. Ay, ada na pananda, balasang kaw. Mabayag pa'y sa agawid. Napanan na ka di, Nana. Diyak amo no ayan na ita. Kasjay nga minti trabaho na. Kanayon amayalis ti destino na. Anya ka di ti trabaho na, Nana. Para deliver ka no iti gasolina. Ano kasta? Delivery boy gayam ni Carlo. Sige, balasang kaw. Panawan ka pa'y. Ay, Nana, pakumustaam to ni Carlo no sumangpat ha. Sige, bayam ta idanon ko ti pakumustam no umawag. Balasang kaw. Inawagan na kakadi ni Carlo. Ha? Apay anadamag mo dayta. Inawagan na kamin. Napanpay ka no ag-deliver iti gasolina. Anya? Ag-deliver iti gasolina? Day tama tinyawag na. Saan ka ding imawag kan ka? Ha? Mabalin amaamuan ti number na? Kwa? Saan amay may sa ti us-usaran na number? Kasta ka di? Imbaga na kadikan ka, no sa dino ti ayan na ita? Anya itayan ti imbaga na nga ayan na. Ay, nalipatak matan. Kasta ka di? Nakaumay ka mat dito balay mi, Manang Rona. Nakitak ngamin ang nagsarita kayo ka ni Alice. Mabalin ang maamuan, tinagsaritaan nyo? Dinamag ko lang mat no inawagan ni Carlo. Ada ka di pa'y namnamam, nga arman na ka ni Carlo? Mangnamnama ak manang. Kasla ngamin adda relasyon da ka ni Alice. Ha? Pagkunaamat, Manang Rona. Adda napan ko inala apaw iti post office. Adda nakita ka parcel. Nagapo ka ni Carlo. Naka-address ka ni Alice. Anya? Agpaiso ka di ti imbagam? Adda gayam ko iti post office. Mapanak ijay. Sana bale, tamam mudak ijay.
Makaunagak matnukwa. Numaikanak iti gundaway. Alaak tinasao a parcel nga imbaga ni Manang Rona. Agsagana ak tamapanakon. Naira nang agmaymay sa tigayim ko iti unag ti post office. Nasapa pa'y. Mapansamot iti CR. Darasak, takita ak tinasao a parcel. At iti parcel. Saan unay matadakal? Ikabil ko itibag ko. Tadakkel matibag ko. Malaon na. Agtugawak akas lawan tinapasama. Agin babasa ak iti magazine. Apaman ngagsubli ti gayem ko. Agpakadakon. Ay, imbaglakit din ta nagbayag ijay CR. Nana, naimbag abigat yun. Kumusta kayon? Nujak agkamalay. Si ka ni Alice, saan ka day? Wala na. Siyak nga rod. Inawagan na ka din ni Carla. Ada ka no impawit na aparakan ka ija post office. Mabalin mon ang mapanalaan. Post office, Nana? Wan, balasang ka Ija post office ang nagpawit. Taas sidag ka no ti post office iti simbang ladan da. Iso ko matimapan ko alaan, Nana. Inawagan nak namin idirabi. Sige nga rod balasang ka. Ingka nga rodan. Nana, anya ka diday taawit yo. Nadagsan samat. Yugyulaangan, tasyak ti mga awit. Itulod kayo pa ijabalay yo. Ay, saanan, balasang ka. Asidag mat ti balay may. Iyagyukit din, Nana. Di kay ko maagbabain kanyak. Tulungan kayo laang mat. Makitak namin kat nadagsan ti awit yo. Ayan na nga, dyan mo inala iji post office, anak ko. Idi dinamag da ijay tinagan ko. Imbagada nga da kano iti kalman ti parcel. Nga mas daaw da iti kitaan da. Taawan kanumatan. Anya? Agpukaw, ti maipawit? Mas daaw nga rod dagiti adda ijay. Tanakalistamat tinagan dagiti nagsangpat apawit. Kat adamot tinagan ko. Ngam idibirukan dati parcel ko. Awan matan. Kaawatan nga rod nga addaim mo nag-anangan, ano kasta? Dayta nga rod ti atap da, Nanang. Mga nulino ko nakalaang da dya, Carlo. Saan tatang? Ngamin, adanagan ko itilistaan dagiti nagsangpat a parcel. Saan nga ta anapan inala ni Norma? Nasa ni Manang Rona. Nakita na kano tinabalkot suratan itinagan ko naggapo ka ni Carlo. Nay, itamampay nga dagpukaw a package iti post office. At ka di milagraw mapaspasamak. Nasa ni Manang Rona. Nakita na kano tinabalkot suratan itinagan ko naggapo ka ni Carlo. Itamampay nga dagpukaw a package dita post office. At ka di milagro mapaspasamak. Mas daawak nga rod tatang. Asino nga ta tinangala iti para kanyak kuma. Kasanungay amamuam. Kunada ije post office. Nayan plug kanu ti CCTV. Kaslada kanu nang ikat. Ay. Sigurado nga da nangala. Kat isumutla ang tinangikat iti saksak ti CCTV. Tapno saan amaduktalan ti aramid na. Hello, sweetheart. Ibalakad ko asaan kan nga agpawit iti package. Napukaw iti post office ti impawit mo. Anya? Napukaw ko nan? Kasta nga rod. Iso nga ibalakad ko asaan ka pa'y lang agpawpawit. Ang mga inside job mo tinapasama. Kasta ti atap ko. Kasano ko maamapukaw? Sayang timpawit mo. Kasta ya? Uwan gayam. Agyaman nakiti pa ng tulong mo kaninanang ko Imbaga na tinaramin mo itinaudi pa nagsarita mi. Basit lang da abanag.
Rumbang lang at tulungak. Tagmay may samot ngamin. Jak nagkamalian ang pilikan ka, sweetheart. Di na ko man patiray ukan, sweetheart. No si kamot ti makakita iti kasjay, sigurado at tulungam. Saan ka di? Kasta, man di kaya kukan ka. Alang Rodan, inton maminsan ton Bye, sweetheart. Bye, sweetheart. Day, papanamon anak ko. Nakarubwat ka man. Mapanak pala ijabalay da nana Norma, nanang. Inak man mat kasarsarita. Tagmay-may sa ngamin ijabalay da. Sa bagay, nakadalos kan nakalaba ka mutten. Awan mo't aramida mon. Wananang, imbagla nga damot kasarsarita na. Ay, mayat day taan na panunot mo anak ko. Kaasi mo tiin na ti kaayan-ayat mo. Nusak tagmay-may sa diti balay. Ay, talaga kasapulak mo ti kasarsaritak. Amangan numaladawak nga agawid nanang. No ibaga nga ijayak amangal daw. Makipanganakon kan kwa na. Buwan anak ko, siyak tun tagluto iti pangaldawan me kan ni tatang mo. Naimbag abigat yun, nana. Madamamat gayam ti panaglabayo di ti arubayan nyo. Eh, naimbag abigat mo ba't balasang ka oh. Ilabak man dagiti kurtina kan ambong ti kama. Tanay, mayat tinit na. Uwin nga rod, nana. Kalkalpas ko lang mat naglaba. Imayak, tapno adamot kasarsarita yung. Agmay-may sa kayo ngamin ditoy. Mariknak nga agpaiso ti ilaw, kau no kastoy nga agmay-may saak. Sige, nana. Tulungan kayo nga aglaba, kabayatan ti panagmaritesta. Anya ka diti umay mo imarites, balasang kao. Kumporme ditan ati mapagsasaritaan tayo, nana. Imbag lakit din tayo may kabalasang kao. Marayawakan ka. Wen, nana. Tapno saan nyo unay amarik na ti iliw yung. Iliw nga agpaiso, ti ko nada asakit nga awan magata nga agas na. Mamati kayo kadimat at ikatawa? Makaagas iti iliw, nana? Ay, uwan, balasang ko. Ad-ada amariknak ti iliw ko no agmay-may saak nga awan kasarsarita. Kumpirmado nga da relasyon da Carlo kan Alice. Sino tinangibagakan ka manang Rona? Nakitak ni Alice iji balay da nana Norma, iti lima basak ijay. Naragsak da adwa. Madamati pa naglabada. Anya? Adda ka din ni Carlo? Kat sinang patanan? Ha, di lang mabain. Jakmat nakita ni Carlo? Matlagayam. Apay anapanday di a babae ije balayda. Isu ka din ti mapanagaram. Agaram nga ta, tigagara na ijay. Apay nga aglablabada adwa iti ina ni Carlo. Agpakalaing day di a babae. Tapno ibagakan ka manang Rona. Dinak pa'y lamaartapan ni Alice. Napintasak mat. Ay na, napintas ka nga agpayso. Ngam apay alinabsan ni Carlo ti balayo. Ijay mo't balay da Alice tinapanan na. Ha, may samot day di amulagat. Ngam idi ni samak idilim mabas. Imisam mat. Apay, no misam kan ka, guston kan ka. Natural. Bro, adda ka no bagyo sumungad. Ha? Ay na, mataktak man ang tibiyahe tayo. Ay, ibaba tayo kanon dagiti angkla. Nagdadakil dagiti kawar. Anak ka ikabitan dagiti angkla. Ala, itinagtayo amin dagiti angkla. Imbagla, asan nga iduron ti daluyon ti bapor. Naitinagan ti dadu mga angkla. Si Mardeng agpaiso ti barko. Palabsan tayo pa'y ti bagyo. Ay, sapay mangrugin apumig sa ti daluyon. Nagngangato pa'y matngarod. Imbaglangan tasan nga ijay kating nga anti-tao ti ayan tayo. Ay, dahito'y tirigat na ti kastoy at trabaho tayo. Una, ngam adulat tamot ti mangayat nga agbalin asiman. Panawan kayo nga rudan, nana. Umayak tumanan. Agyaman ak iti iyo umay mo balasang ka oh. Awan anyaman na, nana. No kayak yu ti agaliwaksay,
Mabalin nyo mati pumasyar ijabalay. Si kalaagan ti umay pumasyar no at dawayang balasang ka. Wala na. Numalpas ko ti trabaho ijabalay. Umayak tumanan. Amuda ka di ijabalayaw nga umay ka dito oy. Nagpakada ka ni nanang, nana. Narigatan no sa anak nagpakada. Birukan nak ni nanang no di nak makita. Ay, wen balasang ka. Agda naglakit day no di hinaam mo tinapanam. Nakamamak mo tikas to eh. Nakapigpig sa dagiti maisaplit at daluyong iti barko. Ay, wala ron. Iswarong banglaan. Ngagkamang tayo iti apo. No awan ti angkla ti bapor. Maisadsad iti mo sa dinoditan. Isungarod nga angkla ti simbolo ti sinan. Maitim nagda. No kas diyang adda peligro. Kas iti bagyo. Ay, kas gaham ti dat ti agyan iti barko. Ay, tilaan pagamkak. Kat dagiti pirata. Nangruna dagiti nararangas. Agdang randa. Kan agtakaw dapay. Alaan dati kayat dangalaan. Ay, saan tayo mo't nga rin naman nakigubat at madarmas tayo? Tangkar mo't ti ayan tayo. Kasla jay na ipadamag itinapiit. Ngadda ka no inagaw ti rebelde a bapor. Pinagbalin da hostage dagiti tripulante. Ay, yan baga, pinalubusan da ida, kalpasan ti mano abulan. Kunak no asino ti magmag na. Si kamot gayam alis. Papanam ka di mat, Ellen. Awan pa panak. Ngamsi ka. Nagkapukan samot dita balay da Carlo. Adda ka di dita, iso asinang petam. Awan ni Carlo, taadda iti sabali a pagilyan. Napan ko lang kinasarsarita ni Nana Norma. Tapno saan nga agliday iti kaawan ti anak na. Amok nga da ijay sabali a pagilyan. Apay nga rod anapan ka ijay. Ammom nga adda ijay sabali a pagilyan? Kasano nga ammom? Ang kwa, kano si ka tinakaibaga? Naamwak laeng ken ka. Amangan no agatap da siyak tinangala iti package. Nailanad ijay tinagkapwan na apagilyan. Oh, apay pa ulimag ka, Ellen? Ay, kwa, awan. Sige ha, tadagayang papa na. Oh, apay ama ikulkulang ka, anak. Kwa nanang, idi nga nagsabat kami ka ni Ellen. Imbaga na nga amuna nga adda ni Carlo iti sabali a pagilyan. Imbagayo ka di? Saan mo't? Ang apay nga amuna. Saan mo't samot nga imbagbaga? Saan mo't garod nanang? Iso amas da awak no apay nga amuna. Sigud ka ti ibagbaga na. Delivery boy lang iti gasolina ni Carlo. Apay ang nagsaritaan nyo ti maipapan iti dayta. Madlaw ko nga min akasla di na kaya't ipapan ko iti balay da Nana Norma. Abangan no nasakit tinakam na. No makit-kita na ka amap-mapan iti balay da Norma. Kasla-kas tangarod, nanang. Ti pagsid na awak. No apay nga amuna nga adda ni Carlo iti sabali a pagilyan. Nana, madamag kuman. Nasa uyo ka di ka ni Ellen nga adda ni Carlo iti sabali a pagilyan? Awan mo't tinangibagbaga ak balasang ka. Apay ka day? Mas daawak ngamin. No apay nga amo ni Ellen nga adda ni Carlo iti sabali a pagilyan. Dinamag mo kumaan no nakaamuan na. Dinamag ko, nana. Ngam kasla na igalis ti dila na. Tako, nana, asyak ka no, tinakamuan na. Aguray ka man. Adda ka di makagapaw no apay akayat mo at akwatan no nakaamuan na. No awan tinakaibagakan kwa na. Amangan no nakita na tiimpaw it ni Carlo. Iso nga muna ang naggapo iti sabali a pagilyan, tinasao a parcel. Maawata kunti kayat mo asawan. Kuna ni Carlo, bye-bye amon.
Itaman pa'y nga granata dito'y dalan, ading ko. Wen nga rod, manang Rona. Naalam ka din ti package mo di post office. Napanak. Ngam, awan mo't. Awan? Anya ti kayat mo asawan? Nakitak pa'y dayjay Basit a balkot. Kaslaman basit a karton. E di nakadano na kijay post office. Binirok da. Angam, mas daaw da tanagpukaw. Di da mabirukan. Saan nga agpukaw no awan tinangala? Hello, sweetheart. Kumusta ka? Hello, sweetheart. Kasayatak ditoy. Indanon ni nanang ti kinaanos mo mapan ije balay. Kakaasim at ngamin. Si kaman ti agmay-may sa iti balay mo. Gapo iti kinaanos mo. Addan ti panagayat ko kan ka, sweetheart. Kasta akmat, sweetheart. Ay ayatan ka unay. Iso napatag kanyak, dagiti napatag kan ka. Into nagawidak. Agkalay satan. Ha? Adakan ka dayta. Angam, mabayag pa iti panagawid mo. Imbaga ni Carlo nga inton agawid. Agkalay sa kami kanon, tatang. Kaano nga agawid? Saan pa'y nga ammo no kaano? Di mo pa'y ammo no sigurado dayta. Naunday pa'y apanawain. Ado ti mabali na mapasamak. No awan lakit ni timang lapad. Matuloy. Ay, saan ka nga sigurado? Di mo ammo dagiti paspasamak. Nang runa, taadayo kayo iti tunggal maysa. No siyak, awan parikot kanyak, tatang. Ngem di mo ammo ti panunot ni Carlo. Lalaki dayjay. Among kadi, idilima basak iji tiyangge, nabartok ni Tata Kanor. Ibagbaga na nga agasawan to kano daalis kan Carlo. Anya? Saan nga taas sa ulaang kinabartak dayta? Dayta ti jakam mo. Basta nangag ko nga imbaga na adanda ni kano makiasawa ti anak na, kat ni Carlo ti mga asawa. Ay, saan ang mabalin? Masapul asyak ti ikalay sana. Nabartok ka kadi? Kasano ko maasi ka kat di nakapay inaram? Aha, agore ka. Anya ti makita iti basuraan nyo? Apay, anya ti dakdak mata manang Rona. Dayta jay nakitak abalkot di parcel ni Alice Kasano nga da ditoy? Sana. Ang mga nukaing-ingas nala siguro. Napidot ko dayta iti kalsada. Ngam imbasurak matlaang. Dayta tinakitak abalkot di parcel ni Alice Kasano nga da ditoy? Sana. Ang mga nukaing-ingas na laang. Napidot ko dayta iti kalsada. Ngam imbasurak matlaang. Aguray ka man takita ka na imbag. Ay na, umay kakit di ijay kusina manang Rona. Tadamakan ijay. Bay am daytan. Awan ka is kan na dayta. Napidot ko lang kung na lang arudin. Umay ka. Ay, hindi nakibuyod Kaya ko makita na laing. Mabit lang. Ay, Diyos napannalat ta kinita. Isuday ito'y ko naktumat. Kasano na alam? Ay, diya ka mo. Basta napidot ko dayta. Awan karganay di nakita. Imbagta na sabat ka dito'y dalan. Ada ibagak, ngam pang-asim, ta saan mo nga idanon ka ni Ellen? Anya ka di dayjay, manang. Napanak ngamin iji balayda. Kat nakitak ti balkot ti parcel mo. Kat kapadpada tay nakitak iji basuraan da. Napisang laeng ti ada surat na. Kunakun kat. Mas daawak ngamin no apay nga munang ada iti sabali apagilyan ni Carlo. Kaawatan nga da ng basaan na. Ay, ladingit at tinapasamak. Nijak amo akabaulan na nga aramidan ti kasjay. Awan matibasol mo iti napasamak, manang. Siyak ngamin tinang ibagakan kwa na nga ada parcel mo iti post office. Kasta ka di. Anya ngay nga rod. Saan mo mat nga amo akas jay ti mapasamak, manang Rona. Agpaiso ti atap ko. Nga ada na ngala iti parcel nga impawit ni Carlo, nana.
Asino ka di tinaturad anangala? Kuna ni Manang Rona, nakita na ti balkot ti parcel ko. Kunamot ni Ellen, anapidot na kano nga awan karga ti parcel. Ay, saan tayo nga amuday tabalasang kaw? Bayamon. Wala na. Ay, sayang lang amin tinagbanugan ni Carlo. Ay, katanya pa'y nga eh. Adaditan ang awan maaramidan tayo. Naturad anang aramid itikas jay ni Ellen. Ay, adon a beses tinapalabas ko akalukwan na. Ay, napasensya amlatan. Sana bale, taamumon ti ka mabalin na. Makapadismaya tikas jay nga aramidan na, nana. Awan mo ti amok nga inaramid ko amadikan kwa na. Hello, sweetheart. Imbag man ta nakaawag ka manan. At ang amin signal iti ayan mita, sweetheart. Basta ta signal, umawag ka kadangos. Pudno ti imbagam, arumbang aliklikak ni Ellen. Ada ka di naramid na, Amadi? Amom, nakita ni Manang Rona ti balkot ti parcel iti basuraan ija balayda. Anya? Kasano ang napasamak dahi ta? Saan tayo nga amo? Ang ti rason ni Ellen, napidot na kano nga awan kargana. Iso nga imbasura na. Amangan mo't madam amuna iti unag ti post office. Iso anawaya anak kaunag. Mabali na kasta. Ang lipata mo dahi ta, sweetheart. Ala, umawag ak tumanan. Agsagana kakit di ta into nagbakasyon akton. Agkalay satan. Adakan ka dahi ta. O sige, sweetheart. Bye. Bye, sweetheart. Awan nga tati makalap pa di ti plano na amang ikalay sa ken ka. Panag ko na katawan, tatang. Saan mo't atubang ti inana, tanasingpot mo't. Ket no babaero ka no ti siman. Iso nga raod nga ibagbagada as siman luloko ka no. Saan mo't siguro nga amin, tatang. Adamot na singpet, kan nanakman. Makita awan kahit panagtalak ko iti dayja asiman. Tatang, awan pa'y ti inaramid na amadi. Ngam husgaan nyo matan. Ado nga raw tinadamdamag ko asiman aman lulukaw. Para kanyak, dakkel ti panagtalak ko kan ni Carlo. Sapay kuma nang runa kit adamot itsura na. Amangan numasair mo ti anak mo, iti kanayon mo apanang tagibasit, iti kaayan ayat na. Panang tagibasit ka day ti panangibaga iti mabali na mapasamak. E di damo, adi mo pa'y amo asiman. Di mon kayat, takunam amarigrigat. Itatada ka baalan na, adamanan maibagam. Nawada nga main ti panagpampanunot ko. Saan akas kada kayo anakiting? Amok pa'y, no asino tinakiting ti panagpampanunot na. Maya! Ay, naipamaysa ngamin di ta panunot mo, asikalaang ti usto. Ngam di mo amo, nga ado ti atap mo, akilo. Hello, anak. Kumusta kan? Diyan na ibaga kada kayo, tinapirmaan mi a kontrata. Medyo mabayag adi kam agbakasyon. Tapno, maisaganaak ti kalay sami ka ni Alice. Kasta ka day? Mangipaw itak to iti paggatang nyo ti materyales. Patakkalan nyo. Kayan patarimaan nyo ti balay. Jeda duma nga ipauit mo. Idulin ko pa'y anak kaw. Mangipaw itak to manan. Tapno adda usarin nyo, nanang. Waan anak. Mangkita akon kadagiti nalaeng a karpintero. Umumay ka di pa edita ni Alice? Waan anak. Nasiingpan tinapilim a babae. Saan pa'y ama nagsursur akas kadagiti na duma? Nalaing ang agpilya niya, nanang. Isong agpada kayo anak patag itibiyag ko. Malangarod, umawag ak tumanan. Bye! Bye, anak! Bro, saan ka kalingan babawi? Iti kabayag ti pinirmaan ta kontrata. Mailaw ka na ya. Tano siya, kaya't kung amin ti makaornon, tada isagsaga na ak. Sa bagay, no mabayag adi tagbakasyon, mabaybayag mati itad bakasyon ta. Makaornong ak to iti pagkalay sami ka ni Alice.
Talaga ka di nga ison. Di ka kadi agsapul iti sa balay. Iso tinakarik na itinapod mo nga ayat, bro. Awan makalapad kanyak amang ikalay sa kan ko na. Kasta ti may bagam ita. Hangam, no adda makita man na pimpintas. Ay, amangan mo isukat mo. Nasingpot ni Alice. No isukat ko. Amang ano makatumpungak iti mangirurumon ka ni nanang ko. Napatag kanyak ti inak. Sa bagay, manmano tinasingpat ang manugang. Nang runa, iti kastoy at trabaho tayo. Taman mano tayo nga agawit. Nana, apay anak edda kayo kat aldawan. Adda ka di madi amarikrik na yun? Ay nahawan nga root palasang ko. Malaminak matan, kan nasakit ti ulog. Dapadapan kayo man. Sus, nagbara kayo, Nana. Ala, agsubli kayo nga agad da. Tainak gumatang iti agas yung. Ay, jak pa'y ngamin nagtumar. Tanay ra na nga awan ti agas dito'y balay. Sige, tainak gumatang, Nana. Anya ka diti kayat yo akanan. Ay, kumpurmiditan at tinapay balasang ko. Sanak betla nga makapangaan. Masapul amangan kayo, Nana. Uray sa gabasit laeng. Ad-adda ako mapsot kayo no di kay mangan. Ay, paglakit din tada ka balasang ko. Kasano aklaeng no awan ka. No saan kayo latang agimbag babaan iti agas agatangag. Ipan kayo laengan iti doktor. Hello, anak. Nay, apay nanang, masakit kayo? Ay, gurigor la siguro da ito'y anak ko. Imbag atay may ni Alice, napangimatang iti agas. Nasayat nga ro tayo may hindi tananang. Wan nga ron, nasingpet talaga ni Alice. Di nakbinaybayaan tag may saak ka no. No di kayo palaging bag. Mapan kayo iti doktor. Ay, basit lang nga sa gubanit da ito'y anak ko. Sana masapul ang mapanpaylaang iti doktor. Adalagat agas a para gurigor. Agina na kayong orod nanang. Umawagak tumanan. Sige, anak ko. Bye. At maangot ko ana lang si kakadiday ta Alice. Awan ba't sa bali ang masabat ko? Saan nga ta abukod mo apay od ti maangot mo? Awan ba't maangot ko? Nabang lumot ti aglawlaw ko no magnaa. Nagtsak agkamali. Naggapo ka di tabalay da Carlo. Napan ka ka dinagapon dita. Aggurigor ni Nana Norma. Inggatangak iti agas na. Dakas ka di ti tumulong. Ti dakas kat jay mangala iti saan na ako kwa. Asino tinangala iti saan na ako kwa? Day tangarod ti saludsod. Asino nga ta tinangala iti saan na ako kwa? Aping ibagbagam day ta kanyak. Ha? Anya ko matibibiyang ko. Ti tao nga addaan na saya at apanagpuspuso. Makaamiris. Malaksid no talaga anangisit tito lang na. O sige, panawan kan tadapay nasken nga aramida. Nabagas ti panagsasaw ti salbag a babae. Adda nga taam muna. Kasangsangpot mo, gamkasla naman ang papanam, anak ko. Agsubliak iti balay da Nana Norma. Tamasakit, nanang. Anya, masakit ni Norma. Ay na, kaasimot nga rot. Ay, pagmadyan na ti agmay-maysa. Mala, inkangarudon, anak ko. Barang no agimbag adagos. No saan pa'y nga agimbag? Kapilitan akaduak amapan iti doktor. Ay, una, anak ko. Talaga narigat ti agmay-maysa. Nang runa no agsaksakit. O sige nga rod, nanang. Panawan kayo pa'y. Sige. Ilutuam iti sopas no awan ganas na amangan. Aguray ka man manang Rona. Imbagam kadikin ni Alice ti maipapan iti balkot anakitam iti basuraan mi. Ha? Ay, wan.
May sakamat adang nga. Napidot ko kunak lang arudan. Kasta mo timbagak. Imbagak ang napidot mo, nga awan kargana. Ay, may saka alaw lawatira. Sa lawasaw. Ngam sa anak nga agar aramid iti saan apod no asarida. Pudno, timbagak. Ha, panawan ka man langan. Manang, apay akas lang makapungtot ni Ellen anang panaw kan kaitay. Ay, imbagam ka di, iti maipapan iti balkot ti parcel. Saan, Manang? Pinasagidak lang, idi saan ko ang nagustuhan ti imbagana. Idi nagsabat kami ijay dalan. Diyak impagarup ang makaaramid iti sana nasayaat. Mamati ka kadi iti imbagana ang napidot na nga awan kargana, Manang? Ay, ay, diyak mo, tadyak nakita. Narigat ti agsasao iti saan ang nakita. Sa bagay. Sige Manang. Mapanak pa ije balay danana Norma. Aggurigur ngamin. Nana, kumusta kayon? Anya ka di ti marikrik nayo? Ay, mayatan balasang ko. Agyaman ak iti panangasikasum kanyak. Awan anyaman na, Nana. Tinapatag ita kat nagimbag kayon. Ay, nagasat ti anak ko ta nakatumpong iti kasken ka. O na yan, Nana. Oray asinumat siguro. Aramidan na tikas iti inaramid ko. Tagmay sa kayo kat ngarod dito eh. Adamat, nagita ka aroba, hanggang didak pa'y imay kinita, hindi masakitak. Si kalaang matimbay. Mga no di damat amo masakit kayo, Nana. Ngata, balasang ka. Hello, anak. Kumusta kayo, Nanang? Naimbag kayon? Ay, wan anak ka. Day takit gapo ka ni Alice. Inton naan anay, ti panaging bagyo, ingkay to gumatang iti materyales. Dayta nakalista dita insent ko kada kayo alistaan. Ipakita yo dayta iti paggatangan yo, ha? Wan anak. Ang nagaduma dya inlista mi djay. Nagdakala na balay. Tapnoad dan to pakaangayan ti resepsyon ti kalay sami, Nanang. Iso gumatang kayo, ha? Wan anak ka. Wan anak. Nagadumat dya inlistam ijay. Nagdakalan ngay abalay. Tapno ison to ti pakaangayan ti resepsyon ti kalay sa Nanang. Iso gumatang kayo. No iso ti kayat mawak. Matong pala. Agyaman ak, Nanang. Ay, padasan nyo man nadamagan ka ni Alice, nagiti kayat ng abay. Ninang, kaninong, inton madanon ti kalay sami. Ay, nasapa pa'y unay dagita, anak. May mayat no nasapa na ng teatrasado. Sa bagay matkit di Nala, wala da kayo mananang. Ilis tayo man, ti kayat yung agbalin nga sponsors. Ilistaklaan Ngamsan ko pa'y idakasaw ta mabayag pa'y mat. Di ka pa'y matagawin. Madamamot gayam ti lutom anak ko. Nanang. Apay nga damaangot ko nga agat gas. Kitaam ang mga na idap mo ti apoy day tamay sa abarnar. Saan mat Nanang? Kasla iti tangki ti LPG ti paggapuan ti naangot. Kitaat man. Lakay! Nagipugso ti amoy ti tangkay! Ay, karuba! Arayatun da kami! Nasigudan dagiti karuba na sabsaban ti apoy. Hanggang kita ti anak ta! Ay, sakruya kun ti anak ko. Awan puot na. Nakigtot siguro. Ay, naapgas lakit di ti rupa kan ulo na, no makapuot. Ay, nauram pati ti buhok ti anak ta! Itayo ni Jay Lugan. Darasam! Darasam! Mapantayan! Awan pa'y puot ti anak ta nga inyo nagda iti emergency room. Di ka man sangit asangit. At ada madanaganak. Sana matay ti anak ta. Ayun ay lakit nga roden. Kayon tulangan ti paglutuan tayo. Kitaan. Rumuaran ti doktor. Sa batot na pagdamagak. Doktor,
Kumusta ti anak ko? Urayan tayo makapuot, Mrs. Normal mat dagiti vital signs na. Awan ti pagdanagan tayo. Agyaman kami, doktor. Anya ti ko na ti doktor. Normal ka no dagiti vital signs na. Ngam, awan pa ila ti puot na aging gaita. Sigurado anasinit ti rupa na. Kanda dumaapasit ti ulo na. Kasi mo ti anak na. Anyan tungatan ti tsura na inton maimbagan. Aglading ito lakit day inton makita na ti itsura na. Nalaad taon. Dayta ti paglading itak unay. Nakapinpintasan ti anak na. Ngamita, napuura ng tirupa na. Anya pa'y itan ti masakbayan na. Sigurado lakit ding agsanod ni Carlo amang ikalay sa kenkwana. Masigurado ka doble ti sa amarik nanto ti anak na. Tinapasabak iti rupa na. Kanti mabalin a panangisinan to ni Carlo kenkwana. Kumusta ni Alice? Saan ang matagtagari di anak ko? Sigurado nga aglita ito na ijay. Inton maikat ti benda ti ulo kan rupa na. Ay nakakaasimot ni Alice. Anya ka di tinapasamak. Aglutluto nga rood. Idikwan, ada na angot na nga agat gas. Idikitaan na kuma. Ustumot anagipugsun iti apoy ti tangke. Ijay tangke ti LPG. Ay na, pagrigatan na nudaan ti tangke ti LPG ita makadisgrasya. Uwin nga rod isumat lagayam adidan awatan no aglatlati ti tangke ti LPG. Ay nanay tatisang kay bilin ti anak ko. Maday ti daan at tangke ti LPG. Saan kaming ton nga agusar ti kasta? Agusar kaming tulangan iti kayo. Ay, kasayaatan magkat ti agluto iti kayo no adalaki di mangayaw. Hello, anak. Adama di adamag. Anya day tananan? Na-aksidente ni Alice. Ada ija ospital. Apay, anyat na pasamak. Napugsuan sa kano iti LPJ. Daan kano ti tangke anagatang da. Kumusta ita ni Alice? Idi na panak ija ospital. Saan amatang tagaray. Nabindaan ti rupa ken ulo na. Nakakaasi ti langana. Gatangin nyo amin nga agas na nanang. Kanda kayo timang bayad ti bill na iti ospital. Wan anak. Ay adaman damagag anak ko. Kayat mo ka di pa ini Alice nga uray lima adaan. Oh, apa yan naliday ka, bro? Anda ka di parikot. Nadisgrasya ka nun ni Alice, bro. Anya? Ket, kumusta nga itan? Nauram ka no ti rupa kanda dumapasat ti ulo na. Ay, no nauram, sigurado, nadadaal ti pintas na. Kaasimot ni Alice. Sigurado ang nalida itaday jay. Ay, lakit di No siyak ti mauram ti ropa na, ay, Jack Maklon. Nang runa, no awan pa'y asawak. Sapay awanak mo't itisibay na. Anam, bro, ituloy mo ka di pa'y ti planom, apa nang ikalay sa kankwana? Anya nga tayo tanti itsura ni Alice. Inton maimbagan tinauram arupa na. Masigurado ka na pimpintasak ngam iso. Sigurado asaanan nga ikalay sa ni Carlo. Adan namnamak ni Carlo. Ay, kasimot ni Alice. 5 ada din na oras. Malas na. Inton sumangpot ni Carlo. Aramidak ti anyaman apamuspusan. Tapno matagikwang. Kaya't na nga tamot. Anya kumatilaban ni Alice kanyak. Napintasak. Ngam iso, 5 admatan. Kadorman tulakit din ni Carlo no makita na. Ay, kaasimot. Unay lakot tigasgasat na pimanan aya. Daygay ti kunada a disgrasya iti unag ti balay. Unag ngagpay so ti balay. Madisgrasya pa'y.
Agyaman tayo laangan ta si bibiyag ka, anak ko. Awanin ti serbi ti biyag ko. Kabutang dagdag iti tao. Adda kami kanitatang mo amang ipatpatagkan ka, Alice. Sigurado langit di. Adi na kun kayat ni Carlo. Anyang arod ngay anak ko. Awan ti mabalin tayo no kastaman bilang ti mapasamak. Daksang gasatak nanang. Ay ayatag ni Carlo. Ngam kastoy kumatan. Basta awatom latan dagiti pasamak anak ko. Awanin ti maaramidan tayo. Maladingita nag-unay, nanang. Saan ka unay nga agladingi? Agpaimbag ka, tapno makaawid tan. Papa na, Manang Rona. Inakman mo ti ospital? Inakman mo't pasyaran ni Alice? Ay na, adda na kaibaga, akabut-butang kano ti itsura na, kas na al-alya kano. Kastangarod ka no. Di na kano kaya ti makisarita iti ura asino. Kasano ang makisarita, kat kabut-butang mat kano ti itsura na. Kasi mo't, di na kano kaya ti sumango. Ni kano nanang na ti makisarita, no adda tao amang bisita kan kwa na. Anya pa ngay tinamnamaam no napuuran ti ropa ti tao. Talaga nga grup-ropa nga alien. Sobra ka mo't. Apay nga alien pa'y timbagam? Saan kit din? Awan kaing ingas na atao. O, di alien. Mabalinta ka nun ti agawid anak ko. Day ti imbaga ti doktor. Diyak kaya tagpakita ka dagiti tao, nanang. Mangala kayo iti pagabong ko analawa abandana. Wano, naingpis sa tela. Uwan anak, ang mapanak pa iji billing section. Inakpay amuan, numano ti babayadan tayo. Ay, sapay awan kwarta tayo. Kasanunod akal ti babayadan tayo, nanang. Lakit di, Alice. Sapay impilit ni Norma nga iso ti gumatang iti inreseta ti doktor nga agas mo. Nakababain pa'y kit din kanina na Norma. Wan nga rod anak, ngamday tangamin ka no ti bilin ni Carlo. Mabainak pa yan kadakwada nga agina. Sige nanang, inkay amuan numano ti babayadan tayo. Tanda kamot dito yung Ruarte Ward, Maya. Nagapo ak iti billing section. Mabalin ka nung aminan ni Alice ti agawid. Mano ka diti babayadan na. Nagbasit inadiskitar ko. Nairanamat nga awan kwarta ti nagpatulungak. Basta awak nga rod. Tanabayadan mo tan ti bil tayo. Ha? Sino tinang bayad? Kung adamot ani Norma ka no tinang bayad. Ni Norma. Saan ka di nga imbagam nga isuman ng tigimatang iti agas ni Alice? Wala kay. Iti kastoy ang mapaspasamak. Di ka kadipay makonsensya. Ay, makariknaak nga rudan itibain. Maamiris mo mo't siguro itan. Ama di timang tagtagibasit iti tao. Nabalito kan gayam ti panagpuspuso dagiti tinagtagibasit ko. Iso nga rod, adi mon ulitin ti kasjay nga aramid mo. Ngam ni Alice nga anak ta. Kaasimay. Sigurado asaanin nga ikalaysan ni Carlo. Kataawatan tayo latan, ano kasta ti mapasamak. Maawatan tayo, no agsanod iti tulagan da. Saan ka no arumrumwar ni Alice iti silid na? Kaasi mo't. Apay akas lang maragsakan ka. Saan mo't? Nagasgasa taklaan ngam iso. Ay, kita man lata tigasat. Sapay nagtulagan dan sa kanong agkalaysada ito nagbakasyon ni Carlo. Kaya't naasawan, asaan nga isuda ti agkagasat. Da kami tinaisangrat para iti tunggal maysa. Ay na, saan ka amang namnama? Amang ano mapaay ka? Apay ko maamapaayak. Saan ko nga ipalubos? Nalipatam samot tan. Ngain na po ito pa nga isakmol mo. Mabalin amatin nagpay. Ni Alice tinakapasamakan na dayta. Kasla na tipay, ngam siya ti makasipaw.
Rumwar kamot aalis. Adakal at tamot diti silid mo. Jak kayat nanang. Dito yaklatan kwarto. Jak kayat amang gaganti pa ng katawa ti tao kanyak no makita na. Saan ka ngamin nga agpanunot iti kasta? Kan saan mo unay nga ay ayon tabagin? Anya pa'y lati serbi ti biyag ko. Namon siguro ni Carlo tinapasamak iti ropak. Di na ko nawawagan. Saan ka kumaunay ang maladingitan? Tay kunakon, awatem tinapasamak. Tapno malaganan basit ti saem amarikriknam. Sana pulo sa mapunas ti saem amarikriknak nanang. Nangrona numalagip ko ni Carlo. Nangrona gat din ako nawawagan. Anya ayat ti aramidag anak ko. Tapno maup-up ti saem amarikriknam. Mabalin tayo kano ti agbakasyon, bro. Ayam saan pa yung anadanon ti rumbang apanagbakasyon tayo, bro? Mabalin tayo kano ti agsubli a masapsapa, bro. Naisapsapa lang ti panagbakasyon. Gapo ka di iti na i-deliver tayo, a gasolina? Wen, bro. Ay na, sorpresa ang tandang iti kabalay ta. Naikan tayo iti nasapsapa a bakasyon. Tanapartak tayo ang nag-deliver. Inton makawit ta, anya ti kayat mo. Ninong ka iti kasar ko, wano? Abay. Wen, bro. Sorpresa ang tandang iti kabalay ta. Naikan tayo iti nasapsapa a bakasyon. Tanapartak tayo ang nag-deliver. Inton makawit ta, anyat kayat mo. Ninong ka iti kasar ko, wano? Abay. Ikalay sam ka di, uray na uram ti ropa na. Uray na uram ti ropa na. Tasaan mo't na uram ti puso na. Ah, bilibakan ka, bro. Saan aninong? Awagan naktulaki di itininong. Ay, Sigang raw din ati bisman ko. ay may mayat pa'y. Sa anak ngaglang lang alakay, tapno pagbalinin nak aninong. Nagdakkel timpatakder ni Nana Norma abalayda. Wen nga rod, nagbiit amalpas taado ti trabahador da. Daytan san ti kadakkelan abalay ditoy? May saak to nga agnaed ijay abalay. Kasano ko mga agnaed ka ijay? Nalipatam samet nga agasawa kamin to kin ni Carlo. Ay, sus, di mo pa'y masigurado dayta. Amanga no di mo pa'y mabaddekan ti agdan nga agturong iti maikadwa akad sa aran dayjay abalay. No kayat mo, alain kanto a para dalos iti dayjay abalay. Ay, nagsao ti agtagtagainop anakarieng. Ay naman ang Rona, awan bayad ti agarapaap. Iso alibre ti agarapaap. Madanagan na kiti kasasaan ti anak talakay. Saan lang arudon arumrumwar? Saan pa'y unay amang mangan? Sangit asangit. Kas di lang arudin tinapasamak na. Di pa'y awagan ni Carlo. Saan tayo ang mapabasol ni Carlo? Pagyamanan tayo laangan, tatinulungan na pa'y kadagiti babayadan kan agas iti ospital. Kanayon mo akasarita ijay silid na. Andingayam. Kastamot ti araramidag. Barang iti panaglabas ti panawaid, kat maawat na tinapasamak kan kuana. Sapay la kumaa. Kasla malunag ti kaunggak no makitkitak ti kinaliday ti anak ta. No apay nga iti pay rupa kan ulo na. Kasano kitkitaan na nga rod no paggapuan di agat gas. Hindi kuan piglamutan anang ipugso iti apo ija itangki ti LPG. Sinalbag day taada na tanggay. Delikado gayam. San kayo nagumatgatang iti tanggay? Adatan dito'y Manila, bro. Apay kasla da birbiro ka? Kita man no dapay di ti sigod agayem ko, doktor. Ha? Apay, adda sakit mo? Tabiro kam dayji a doktor? Sigamat, bro. Apay masakit lang ti agsapol iti doktor. Ah? Ay, wala niya. Sige nga rod, bro. Agsina tapay dito'y, taadamat biro kag. Agkita tanto ijay ili. Taag sublita kat nga ron ijay barangay tayo. Awagan kan tong arad, ha? Isagana kung ti panagkalay sa amin. Wen, bro.
Umayak tula tayo di balayo. O sige, namnamak day ta. Na, adalugan ang nagsardag iti bataw. Ay, lukatak man titawa, tatanawa. Adumat akarton tiyul ulog ti lalaki iti Jep. Nakatalikod dya maisa. Sino nga taday jay? Timalyawan ti lalaki. Nanang, adakon! Si kakadingag paisaw, anak. Ay na, apay adi mo imbagbaga. Talaga jak imbaga nanang. Kaya't kayong warad asorpresaan. Ay na, si kakit dimat, anak. Naglaing ka amang sorpresa. Anya na kita nakakartaon. Agdudo man nanang. Ay, saan ka di ngayon imay ni Alice dito'y balay? Manipod na aksidente. Saanan arumrumwar ija balayda. Kanayon kanungag sangsangit. Siyak timang punas itilwana, nanang. Maibagam ka di pa'y dayta. Inton makitam ti kasasaad na, anak. Urayan niya pa iti kasasad na. Awan makalapad iti panagayat ko kankwa na, nanang. Amangan no kastalaan ti maibagam. Tadi mo pa'y nakita ti itsura na, anak ko. Anya nga tadiin labas ti lalaki ang nakakarton. Impandamot ijay balay da Alice. Awan ka di, ti indagasdakan ka? Adamot may isa nga indagas da ijay balay. Anya ti linaon ti karton. Ken asino tinaggapuan na. Nagapo ka ni Carlo. Impatulod na, timapan ka ni Alice. Sumaruno ka no ni Carlo. Api nga awan indagas da kanya. Ang masigurado ka makigtot ni Carlo ang makakita iti itsura ni Alice. Orayan tayo ate sumaruno ang mapasamak. Manang Rona. Anya ka di tilinaon ti karton ako ng mga indagasdakan ka. Panay estate side mat at chocolate. Dilata, kan sabon. Adapay kapi akong nagdumapay. Amangan no siyak ti kaudyan amaikan. Amangan no umay dito'y balay ni Carlo. Ay, nag-feeling kamot at talaga. Anya ka di da ito'y nakakartaw ni tirabaw ti lamisaan. Impawit sa kano ni Carlo. Ada nang itulod aka aruba. Anya nga itilinaon na. Kinita ka din ni Alice. Kunak nga rod akitaan na itay. Ng madamdaman ko na namot. Saan mo ta magagara na mangkita? Alice! Rumwar ka dita silid mo, anak. Ingka man kita, enuan niya tilinaon da ito'y karton. Kitaan yun, atatang. Makaabmo kayon. Lukatan yun, anya tilinaon day ta karton. Saan ka di akas ta, anak? Awan pa'y gaganay gayam. Kasla kaguram matan tilubong no kasta. Nanang, agsagana ka. Inta makisarita kadag iti dadakkel ni Alice. Usto ka di tinangag ko, anak ko. Mapanta makisarita kada kakakanor. Wen, masapol amaya por ati panagkalay sa ami. Sakbay ama ibusti na iti da bakasyon ko. Ay na, agpanunot ka pa'y analaing anak. Amangan no agbabawi ka, inton makitam ti itsura na kunak manang. Apay ko mga agbabawi ak nanang. Ididakda kayo dito eh. Di na kay binaybayan. Iso nga ita, saan kumot abaybayan? At da remedyo ti amin. Anya di kayat mo asawan. Diyak maawatan. Maawatan yun to inton makadanon tayo iti balayda, nanang. Ay na, maburbor anak ka anak ko. Mala, intaman laangan. Umay kami man dito'y balayaw, kakakanar. Na, Norma, kaduam ta anak mo? Agmano ak man, nana. Ayan ka din ni Alice. Aday di silid na. Di na kaya tirumwar. Ay, agsasarita tayo kung makadakakakanor lumabalain. Ay, apay kumasaan ang mabalingay. Ala, umunag kayo, taayabak ida. Agyaman kami, nana. Kaya't ko makita ni Alice. Sige, taayabak barok. Maala, agtugaw kayo pa'y. Agyaman kami manen. Anak, lukatamtiri daw ti kwarto. Kadwak dito'y ni Carlo. Diyak kayat nanang.
Masigurado ka kabutang nak ni Carlo nung makita na. Saan, sweetheart? Awan makalapad iti kan narita. Di mo't nagtulag tangag kalay sa nagbakasyonak. Idi dayta. Idi saan pa'y anang uram ti rupa kan ulo. Tapno di mo ay ayan ti kasasad mo. Adan nakasarita ka, doktor. May sa plastic surgeon. Isubli na tinapuran arupam. Naaramid mo ti kasta. Kasta ti kinapatag mo kanyak. Ay ayatan ka. Kat awan makalapad iti dayta apanagayat. Pudno ka di ti bagbagam, Carlo. Wen, kat itamot lang. Agpamanila tayo kadananang mo. Taipan ka iti kinatulag ko, doktor. Agdinamag nga impan kano dananamaya kan Carlo ni Alice iti Manila. Taapay ka no. Anya ti panggap dayjay a Carlo ken ni Alice. Bapan na kano ipa-plastic surgery. Ipatarimaan na ti rupa dayjay nga Alice. Wala. Na yan anagsin aw apanagayat dayta. Oray na dadaal ti rupa ni Alice. Awan lapet ti panagayat ti tunggal may sa kadakwada. Ay, anyan. Nagkasatan dayjay nga Alice. Napuuran lang arudon. Kastansa tinasingpet a tao. Saan abaybay anti Diyos. Nabaybay anak ka di. Takanayon amadi ti adda iti panunot ko. Padasam man adalusan ti madi akapanunutam. Tapno lumawag mo ti masakbayam. Tubang sa nga agpayso ti madi nga aramid ko. Tapno magunod ko ti tartari gagayak iti biyang. Si kamat ti masabat ko, Norma. Ay, agbaligi nga ti operasyon na maisayang kat kini Alice. Ay, sapay ko, maa. Ay, apay no, abalayanan ti awag ta iti tunggal mahisa. No, maikarilakat da tao, abalayan di larga. Ay, unay katamay ka rin. Agpapada tayo mat a tao. Awag mat tinagsapato sa nayanak. Ay, dayawak tinabalito ka na panagpuspuso yung agina, abalayan. Da kayaw tinangsilaw itinakulaapan na panunot ko. Pagkunaan ba't ada kami tinangsilaw? Tasigaw nga datang-tangig ko. Nauray sa anak matabaknag. Hanggang saan nga agnanayon ti kasasaad ti may sa tao. Saan tayo nga igam ti masakbayan tayo? Mamati ka kaday at tao ti mang panday iti masakbayan na. Agpaysuday ta abalayan. Masapul apakuyugan iti gagayt ken anos. Ken, masapul mat nga ikamang kanya po Diyos ti amen. Tapno salwadan na tayo. Carlo, itansamot ti imbaga ti doktor apanangikat da iti benda ti rupa ni Alice. Uwan ka no, nana. Ngam imbaga ti doktor anakaro ka no tinauram. Mga nusa na maisublit tikas iti sigod. Kasta aya, ang kunam mata nangala da iti kudil iti daddo mapas at ti bagina. Uwan, nana. Kat isumatin takop da iti rupa na. Kasta. Magano, malasin tukit di ti takop ti rupa ti anak ko. Saan pa amadlaw? Nga datakop na, nana. Kasta aya barok. Kumusta kayon di tabakait? Kumusta ti operasyon ni Alice? Urayan mi nga rod maikat ti benda ti rupa ken ulo na lakay. Ay, adamanen benda na akas idinauram. Tatinakupan da ti rupa na iti kudil na matlaeng. Kat nalaing ka no ti doktor. Amo na ti aramiden na lakay. Ay, sapay la ko mga raw ta nabaligay ti operasyon na. Sweetheart, baligi ti operasyon mo. Kat ipagnatan ti papeles ta tagkalay satan. Agyaman ako na ikan ka, sweetheart. Ikarihig, pagserbian ka asipupuso. Agyaman ako, sweetheart.
Kat kastakmat kan ka. Agawid tayon. Tay sagana tayon ti panagkalaysata. O sige. Inalagayam kanyak ni Nanang Norma, dagiti nagnagan, dagiti agbalin nga abay. Kan sponsors, sakbay an nauram ti rupag. Isang oras ti impalak, talagpaarami dak iti sampel. Oh, kitaam. Oh, Nagmayatan nga invitation card. Ladawan ta dayta. Ang awan lang, tinailanad at petsa. sikanton ati mangilanad iti pitsa, sweetheart. O sige. Ay ayatan ka unay, Carlo. I love you. Kastakmat kan ka. I love you, Alice.